Selamat malam. Selamat berjumpa kembali bersama kami grup seni tradisional Lenong Betawi Harapan Muda. Kami selaku penggiat seni Lenong Betawi Harapan Muda telah bersumpah di dalamnya untuk menghibur masyarakat luas. Adapun kepintaran kebolehan kami di atas panggung semata-mata hanya ingin menyalurkan bakat kami sebagai penggiat seni Lenong Betawi. Semata-mata hanya ingin menghibur masyarakat luas, akan membawakan sebuah cerita Pendekar Sumur Tujuh. Lu mau tahu yang namanya simpang perapatan atau simpang tiga daerah Tanah Abang? Patrolinya banyak. Jadi, kudu lari. Itu bunyi gendang. Bukan dari atas. Dari atas. Kenapa gua lari? Gampang ada patroli yang ngeliat. Habis tuh. Oh, jadi kudu lari. Lari. Biar bisa BBT. Belum. Belum. Masih panggung. Ya, nih Bang Panjet nih. Siapa yang mau lapor? Ya, Mas Bos dengan Kamdis. Dipanggil. Lapor. Ya. Gimana Bang, kabar sehat? Alhamdulillah gue sehat. Gimana yang selama gue perintah kepada lu hasil? Hasil Bang. Hasil? Iya. Bagus, baru anak gua. Udah pasti Bang. Saya dari Beko sampai kita abang yang ini. Betul. Udah hasil saya mau pulang. Mana dia hasil lu? Ya Bang. Ya Bang. Gondrong. Ya Bang. Mana hasil lu yang bagi rampok? Dulu tadi dipegang kecil, begitu keluar lagi buset gede amat. Gua sampai kebingungan di belakang. Bang Panjet. Lu bawa apa itu di samping? Lu lihat hasilnya kan? Waduh. Coba lu gue, lu buka. Weh, lu mau tahu isinya? Woi. Oh, di kebet, lu tahu di kebet. Pra, lu kagak salah nih ngerampok di daerah mana ini? Lu lihat pakaiannya. Kau. Bang, tadi abang hidup di mana, Bang? Orang susah kayaknya nih lu rampok. 30.000. Ya, apa lagi? Lu, gua mau pesan es put, masih ada es put, woi. Es put masih ada. Banyak, besok datang ya. Ini lu ngerampok di daerah mana ini? Hei, apa, Bang? Ini uang semua sisanya, Bang. Woi, percaya gua sama lu. Japra, antek, gondrong, kira. Percaya gua sama lu yang gua perintahkan kepada lu. Nggak sia-sia gua punya anak buah. Ini hari hasil lu cari uang. Sekarang begini. Maksud abang? Uang yang setelah rampokan kita. Iya. Jangan kita poya-poya. Oh, nggak usah abang, nggak usah dipikirin. Kita taruh, kita simpan. Iya. Lu tinggalin tangga gua. Kapan waktu? Kita setor muka sama Tuan Robert, Tuan Tepuk kita cari. Oh, Tuan Tanah. Tuan Tanah. Memang kita sudah bekerja berapa tahun sama Tuan Tanah? Udah bekerja berapa tahun? Sekarang 3 bulan kita nggak pernah setor muka. Nah, sekarang lu tinggalin rumah tangga gua. Kita tengok Tuan Tepuk gimana kabar. Ayo, Bra, ayo. Lu pegang. Lu pegang, gua taruh. Baik. Saya berangkat ke Tuan Robert, saya setor muka kepada. Iya, saya yang dipanggil Tuan Tepuk ataupun Robert. Karena saya ini orang dari luar negeri. Kalau saya pikir ini orang, anak buah saya belum ada untuk melatih upeti di kampung-kampung. Nah, kalau saya pikir saya punya istri orang kampung, nanti saya panggil saya punya istri. Ah, mami, mami. Mami, jangan sukan-sukan ya. Suami ini orang luar. Anggap aja kita namanya udah sah. Jadi bagaimana selama saya pimpin ini? Bagaimana? Kenapa? Jadi uang cukup, segala-galanya cukup. Kemarin yang saya beli itu lantai berapa kilo, ditaruh di mana? Taruh di belakang, Bi. Taruh di belakang. Ya, di dalam. Simpan nanti buat kita pulang kampung ya. Ini ngomong-ngomong ini, anak-anak buah saya ini belum pada datang, pada kemana ini? Tahu giliran dia nanti di Nah itu. Woi, kalau kemana kalau? Tanggal 1 udah menghadap. Ini udah tanggal berapa belum juga menghadap. Bingung mami. Mana nih? Ini bang, papi beli dasi di sana di daerah Tanah Abang. Takut banget itu dasinya. Tolong pegang mami ya. Nanti saya cek ini yang penarian Setahun, Ada sabun. oh, yang ditanya. Ada kadang-kadang. Iya, Bi. Dari mana ada kamu? Dari belakang. Oh, dari belakang? Ada apa tuh? Ada gitu, Iya. Bang. Boleh harus yang 5 kilo itu ya? Iya. Ada betul. Masih ada. Bagus, bagus. Pintar juga ya. Mana ini orang-orang belum pada datang? Tahu giliran gajian aja udah pada getol. Ini soalnya udah tanggal berapa? Selamat malam, Pak. Apa tuh? Tuan, Selamat datang anak-anak. Tuan Depu, Iya. masih kenal dengan saya? Oh, pasti anak buah saya. Iya. Kiran, Oh, si Kikir. bukan Kikir. Habis. Kiran. Oh, Kiran. Iya. Mana yang lain? Ada. Ya, Bro. Tuan Depu, Oh, si Zafra. ini Zafra. Zafra, Bang Pantek. mana? Tuan Depu. Yang siapa ya? Pantek. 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 Yang di Pantek saya tahu itu adalah Paku. Oh, Pantek. Pantek temannya Kaso kali ya? Temennya Pantek. Oh, Pantek. malah udah tua saya. Iya. Tuh. Terima kasih dari Terus Karya tuh. Jadi orang beberapa orang datang kemari. Bang Gondrong. Menghadap Iya. sama saya. Kiriman sosial aja nih Bang Gondrong. Hei, Tabe Tuan. Oh, Begitu kalau ngomong sama Tuan Tanah pakai bahasa tabe. Bukan tabe, tabe. Yes. Ah, ini saya punya mami ya. Jangan diganggu-ganggu. Ah. Jangan khawatir, Tuan. Ah, ini siapa? Saya si Gondrong. Oh, belum, si. Saya membawa pimpinan saya, Tuan. Mana lah? Yang bernama Bang Pancet, kecil orangnya, pancetnya banyak. Bang Pantai. Pancet, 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 pancet. Kalau di saya itu pancet adalah udang yang begitu. Pancet. Udang. Ini udang pancet ya. Selamat. Oh iya, Bang. Si Pancet, anak buah Tuan. Oh ini yang saya pancet, saya lupa ingat ya. Bang, Tuan Tabek lupa sama anak buahnya. Marsose. Pimpinan. Iya lupa ingat. Ini siapa nih, Tuan? Ah ini tukang pukul saya juga. Ini istri saya jangan lama-lama. Jadi Tuan selama ini punya tukang pukul. Asia. Masih kurang percaya sama tenaga saya sama anak-anak. Kan saya tidak percaya. Hah? Karena untuk mengamani daerah di rumah saya ini, baru aja saya beli emas 5 kilo. Jadi saya taruh di gudang untuk menjaga. Dong, Tuan Tabek kagak percaya sama tenaga kita. Marsose. Nggak tahu kok mau Tuan Tabek kayak mama. Ah, ini begini Pak. Biasanya tanggal berapa untuk menagih upeti di kampung-kampung? Ini udah terlambat. Catat namanya siapa-siapa nanti tanda tangani ya. Siap. Setorin dengan saya. Yang nggak ngasih upeti, berarti agak ada tanda tangannya itu. Nggak ngasih ke saya. Nggak ngasih ke Tuan. Jadi yang Tuan perintahkan kepada saya, Iya, betul. beserta anak-anak, Ya, yang di dalam rangka masalah utang sama Tuan, nah, betul. belum pada setoran. Makanya ini saya suruh tadi upeti di masyarakat kampung-kampung. Bila mana orang yang ngasih tahu, yuk tanda tangani nanti saya tahu. Kata Tuan siapa namanya bakal saya yang datang. Pak Soun, Siapa? Soun. Mana si Soun? Soun. Bapak Baru ini gua ngedengar nama orang Soun. Nah, ini ada dua. Siapa? Iin, Si Min. Mian. Mian anak Mian. Sini aja dah, Tuan. ya, si, dia namanya si. Wah, Oh, si Dina. Si. Nah. Orang tuanya si Harun kayaknya anak. Jadi yang Tuhan perintahkan kepada saya harus siapa dulu yang bakal saya datangin kemarin? Yang ini makan Soun udah. Udah, Mian udah. udah. Ini Ibu Dina belum ada tanda tangan. Jadi Ibu Dina belum setor uang upeti kepada Tuhan. Nah, ini yang saya beritakan, yuk orang berangkat. Apa kabarnya nanti saya tunggu. Anak-anak, benar. Kita diperintah kepada Tuhan kita. Iya, Suruh nagih upeti kepada Ibu Dina. Ibu Dina yang paling banyak utangnya. Ini dia yang bandel nih. Kapan, Bang? Kapan Tuhan saya berangkat? Ini hari tepatnya nanti saya mau pulang kampung. Baik. Baik, ini hari Tuhan. Tanda tangan ini ya. Ya siap Tuhan. Saya bakal laksanain perintah Tuhan. Bagus. Saya tagih upeti kepada Ibu Dina. Permisi Tuhan. Ya sudah bertinggal ya. Ya. Hati-hati di jalan ya. Ah. Ya, permisi. Yo. Ya ini bagian begini. Ah, Mami, kita tunggu aja kabarnya bagaimana ya. Iya, Bi. Ayo kita tunggu. Kita tunggu di dalam aja. Ah, jangan saya di belakang takut emas saya hilang. Ya. Ayo. Iya. Baru bingung modalnya habis Bang Jaya. Baru Bapak lu. Bapak lo sama siapa? Teng mau ngopi malu. Ya Allah. Masih banyak orang ya? Ini ceritanya jadi janda lagi aja tong emak tong. Iya mak. Emak udah berapa kali jadi janda tong. Iya. Mana abang lu jadi dukunnya lah, ilah. Jangan-jangan bapaknya mati gara-gara disantet sama dia. Aduh, mak, kamu mah nggak sanggup. Ini sanggup kenapa emang tong? Mak jadi janda. Ada Bang Ongki. Bang Ongki, apa kaburnya? Gitu ya. Ya, sebelumnya kita ucapkan assalamualaikum ya. Nah, buat bapak yang punya depan, Pak jangan makan pisang Pak. Saya kalau makan pisang kayaknya rindu Pak. Aduh, 30 tahun jadi janda Pak. Ada. Bang, tukang gendang jadahnya marah-marah mulu. Kita hiburannya. Apa? Apa aja? Apa aja datang lah. Ya, mumpung anak saya belum pulang, mikirin laki yang udah meninggal susah jadinya. Nah. Bukannya lagi main 9 saudara. Babe Mari kemana? Udah pulang ya? Kelamaan nungguin Neng. Ada demam ya? Satu lelaki dibilangin jangan suka jadi dukun, mau jadi dukun. Tang, lagi ngapain sih? Ampun. Ngapain tong di dalam aja tong? Ya bukan orang laki, orang motong usaha apa? Lagi tadarus saya. Tadarus model yang bagaimana? Hah? Tadarus model yang bagaimana? Tadarus ngaji. Ya bukan masalah ngaji, ngaji mah boleh tong, usaha apa tong? Kan kita udah kagak punya babak. Lah makanya lu jadi anak lelaki semata wayang harus punya tanggung jawab sama orang tua. Masa kudu emak yang mencari? Oh, lu kemana kek kerja? Jadi apa kek? Lah jadi tukang grab kek, tukang mungutin sampah ono kek apa kek? Yang penting menghasilkan uang. Kemarin kerja masuk kan. Buset. Hah? Kagak keapaan? Gak masuk saya ke daftar. Ya setannya kayak mau ngelawan dulu tang lah. Kalau diomongin sama orang tua. Iya, Mak. Mak udah capek toh, udah tua. Mana ono orang-orang tua tanah kalau nagih upeti kagak ngerti. Iya, namanya kita juga, Pak. Mak, Baba udah kagak ada, pemasukan kagak, kita bingung juga nyarinya kemana ya, Mak. Lah bagaimana? Masa emak belum ngadain barang lagi aja? Yaudah, mau nggak usah jangan bikin puyeng, Mak. Sekarang ayo mau berangkat mancing dulu dah, Mak. Disuruh usaha, bukannya suruh mancing. Mancing juga usaha, Mak. Kalau kagak ada usahanya, mancing gimana mau dapet? Kan usaha dulu baru dapet mancing ikan. Kalau dapet, ya, kita jual sedikit. Lah kalau ada untungnya kita jual sedikit, kan bakal lauk kita juga makan. Kan Mak juga ntar bakal sarap apa ngapa? Buset, bakal sarap. Bakal sarapan kita ntar di rumah, maksudnya begitu, Mak. Salah mulu saya ya. Ya udah mancing lah. Ya udah Mak ya, saya berangkat mancing dulu deh ya. Jangan malam-malam pulangnya. Mas ini aja baik-baik di rumah, jangan mana-mana ya. Ya, anak semata wayang kerjaan cuma mancing. Boro-boro ngebantuin orang tua. Udah rumah pada bocor. Bang Jaya, ini genteng rumah saya dandanin kenapa emang? Minta sama siapa? Boro-boro bang, mana sekarang mah TV tawurannya semut semua. Mau nonton TV 1 ya susah. Kalau mau jangan nonton Upin Ipin bang, semut. Emang kamu naruh gula di TV? Apa sih itu yang ngadu? Bang, jangan diaduin bang, barang saya bang. Alamat yang buat namanya ini yang matanya raga sipit. Siapa namanya? Bodina. Bodina. Baik. Bodina. Assalamualaikum. Tadi saya gak minta nyetrum, bego. Nih, belum hari nih. Swallow. Bodina. Oh iya. Tukang ini, tukang istri kali. Iya. Tukang istri bukan panjang kali dia nih. Bodina. Assalamualaikum. Oh iya, siapa itu ya? Kedengarannya sama suara orang. Orang ya? Mati lagi nih. Apa yang bikinnya ketek lihat muka lu? Bodina. Bo. Ada sampah bang. Buset, ada pengki. Sampah-sampah ya. Buset. Bodina. Kayak gue pacar lu emang dipanggilin. Empok. Iya. Buset, ini sama juga mati juga pantai. Pok. Ada. Pada siapa sih bang? Set kumis ya. Wow. Ya. Bendera kuning. Keluarnya apa? Ya, yang datang beginian lagi aja. Oh, Ngapa bang? kemari. Orang mah bang datang ke rumah tangga orang tuh punya sopan santun. Lu Islam bukan? Ya Islam buset. Lah emang lu manggil pacar lu? Iya, namanya Polina juga kan? Orang mah bang nyebutin salam, nggak ada salam mas re. Buset, lu budak kali ya. Tadi udah gue panggil. Assalamualaikum, Polina cantik. Mau ngapain abang datang lagi ke rumah saya? Ini saya mau nanya nih. Apa benar ini rumah Polina ini sendiri? Ya, kalau kalau matanya kotok. Oh, ini Polina ya? Bukan, Ini siapa? Dede. Oh, buset, Dede. Siapa? Dede. Dede. Dede mana? Tahu Dede mana? Tukang nasi uduk kali. Dede Lesti yang dibanting kemarin. Ini kan namanya Dina. Dina apa Linda sih? Kalau namanya Dede mah berarti bukan. Oh, bukan. Berarti kita baik lagi berarti. Ah, lu tanya dulu. Oh, namanya Dede katanya. Ini nomornya mah sama nomor rumah. Coba. Alamatnya sama. Oh, tenang Dede tadi monyong. Bukan monyong, pala gua berjendol, tolol. Lu nanyanya nih panjang timbun. Baru dijawab. Manjak lenong, Pala gua kekentut beneran. Iya. Benjol pala gua. Bagus nggak? Pancet, coba tanya. Nggak kena biji mata gua lu. Seru amat, mampus los lu. Bang. Apa lagi lu? Galak amat ya. Kan makanya tadi, buset tadi gua galak banget. Jadi ngegebek kaki gua ini. Pak, Ya, kata gue mah orang kalau udah kecil jangan banyak tingkah. Bukan masalah banyak tingkah. Saya mengutuskan masalah perintah saya kepada Mpok. Perintah apaan? Saya menumpang tanya Pok sama Mpok. Apa betul ini rumahnya Ibu Dina? Lalu lihat rumah siapa coba? Kan saya mah kagak tahu rumah orang kagak ada mereknya. Kalau Ya lu aja yang tolol. kan tolol. Udah tahu ini mah apaan lu bilang rumah. Ceritanya. Oh, Gue gaji aku sekarang ih, keren aja so. Tidak ada. gue pakai Tangerang. Saya menumpang tanya apa betul ini rumahnya Ibu Dina? Iya ini rumah saya kenapa? Oh, jadi Mpok yang namanya Ibu Dina. Iya. Ai, ai. Iya. Benar. Ya, Ini modelnya siapa? celakap ya gue ya, celakap. Bukan masalah cakep. Nih ngomong sama dia, kepala saya puyeng, bacotnya gue jengkol. Ngomong-ngomong di hidung gue sekali lu. Ngomong-ngomong lu jangan berhubungan sama orang lu. Galak juga. Saya nanya. Iya. Iya. Dede ini lu maksud siapa? Kata dia panjat joun. Ini ngomong dede mana lu, Dede Lesti? Makanya. Makanya gue bingung. Dede Lesti yang kemarin dibanting dicekek. Kagak cocok. Oh ini. Ya bang, ngomong jangan pakai galak-galak sama gua mah. Kata gua berani sama lu bang ya. Gua waktu main di kamar ditakutin masa lu. Iya. Tangannya ada dua biji tangannya. Jarin besok. Tangan apa singkong itu? Motornya kempes gak gue tolongin di jalanan, jarin. Kenapa bang? Pok, Bang, sini Pok. bang, orang mah kalau ngomong sama janda mah biar lembut. Pok janda. Saya mah rada catut sama abang kalau galak-galak. Pok janda. Janda saya. Emang lakinya kemana? Kayaknya lakinya mati nih. Aku banting lu. Kayak iya usia lama. Kita lakban cendetan. Hasan. Jangan ya bang. Ya, jangan. Ini maksudnya ada apa bang datang ke rumah tangga saya? Sekarang begini Pok. Saya datang ke rumah Barang tangga siapa Pok. sih ini ngegantung? Lo tarik tuh belakang. Belakang mana ya? Iya, itu maksudnya ada apa bang datang? Saya datang ke rumah tangga Mpok, Mpok jangan kaget kedatangan saya berempat berlima sama kawan saya. Bisa jadi gua kaget bang. Yang gua hadepin belah sono mukanya lumayan ganteng. Apalagi belah sini. Belah depan lumayan juga cakep-cakep. Nah giliran ngeliat muka lu pada. Buset. Mantan playboy ini, playboy. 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 Buset. Lu playboy yang didemenin cewek. Cap. Oh buset. Gitu kan cewek, playboy. Lu playboy. Playboy. Lu mah jangan-jangan bukan playboy cewek lu mah. Apa dong? Playboy bencong. Buset. Lu tanya capnya dong, cap apa itu? Apa itu mah? Cap kampak. Bukan cap kampak, lu cap bodret. Pak, Pak. Eskoba. Hah? Kenapa bang? Iya. Saya datang ke rumah tangga Empok. Saya diutuskan kepada tuan saya, Pok. Apa betul Empok selama 5 bulan kagak bayar uang upeti? Kalau ke situnya mah memang betul, Bang. Saya boro-boro buat bayar upeti, Bang. Mikirin makan sehari-hari aja saya pusing. Gua masa bodoh. Jangan lagi lu masalah mikirin makan. Yang penting lu harus bayar uang upeti kepada tuan gua. Ya kalau nggak gini aja dah, Bang ya. Tolong titip salam buat majikannya. Ntar kalau tanah tetangga saya laku pasti saya bayar nih. Begini, Po. Tadi saya dapat perintah kepada majikan saya, Po. Empo selama ngomong sama majikan saya janji, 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 janji yang Po berikan kepada tuan saya. Ya saya mau bayar pakai apa, Bang, kalau emang nggak ada uang? Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat sampai Minggu. Empo janji kepada tuan saya. Ternyata ini hari tuan saya putuskan kepada saya datang ke rumah tangga Empo, suruh cari, suruh tagih yang namanya uang peti, Po. Kalau nggak janji dah 2 minggu lagi abang balik Bisa, lagi Po. ke sini, Bang ya. Pokoknya selama ini pokoknya harus bayar malam ini juga. Jangan kasih. Mau bayar pakai apa, Bang? Terserah, Po. Saya gak ada barang dia dulu dah ya. Nggak laku. Hah? Nggak laku. Ini. Nggak laku. 70 nggak laku kayaknya. Apanya? Barang lu. Ya habis saya mau bayar pakai apa, Bang? Kalau Ini aja, Po. Pokoknya sekarang usahain. Kalau nggak usahain, Empo jangan salahin saya kalau bakal rumah tangga Empo saya acak-acak. Ya sekarang abang mau ngacak-ngacak, abang mau marah-marah kalau emang kagak ada punya. Saya ngerti, Po. Iya. Saya dipesan sama Tuan Marcos. Apa dia? Ada nggak ada? Abang lu belibet amat sih. Itu pun aku yang keras-keras, saya cium nih. Iya, lu. Oh, namanya si Arun. Siapa nih? Saya, Bang. Hah? Rumah saya, Bang. Oh, ini orang tua lu? Wah, ini pacar pada pacar. Iya. Orang tuanya kita juga jangan. Oh, ini anaknya si Arun yang bernama lu. Mau ngapain lu? Hei, Arun! Asal lu tahu, itu orang tua lu punya utang. Kagak sanggup bayar, tau. Eh, Tom. Iya, Bang. Bangun lu. Iya, Bang. Ngomong. Mak, bangun, Mak. Aduh, Mak bisa begini sih, Mak. Ikannya gua ambil ikannya. Eh, lu nyari susah-susah lu tinggal ngambil. Ini balikin ikan gua. Mak, Ikan-ikan yang boleh gue bikin dari kali gue bikin tolol amat lu. Badan Pak, badan. Kamu bisa begini sih, Mak? Hah? Belum mati. Gimana mulanya? Gimana mulanya emang? Mulanya makan kita setiap bulan bayar upeti. Borong-borong bayar upeti tong. Buat makan aja susah. Oh iya. Itu orang tunguk-tunguk kagak ngerti diomonginnya. Tuh, itu yang itu tuh. Yang mana, Mak? Oh, yang bogeran dikit tuh. Oh, no, dia pipinya. Coba tong matiin aja bang, apa tong? Mari mati pipi yang gini kan ada lagi. Oh, mana? Lagi lenong dulu nggak aku main. Bang, anak muda kemari. Lu sakitin mak saya, Bang. Eh, bukan urusan lu. Orang tua lu punya utang sama tuan tanah. Yang namanya gua bekerja sama tuan tanah, gua dapet utusan dari tuan tanah suruh nagih utang. Jadi abang tujuannya kemarin ke rumah saya, Betul. mau nagih Bener. Utang. utang. Berapa utang emas saya, Bang? Eh, kalau masalah utang orang tua lu nggak bakal bisa dihitung. Orang tua lu janji sama tuan tanah seminggu, 2 minggu, 3 minggu, 4 bulan kagak pernah bayar sampai tahunan. Bang, sebelumnya mohon maaf. Iya. Gimana saya mau bayar buat makan aja saya masih susah, Bang. Eh, itu urusan lu, bukan urusan gua. Ya tolong abang kasih keringanan buat saya sama mama saya, Bang. Hei Harun, gua yang namanya diutus sama tuan tanah. Lu minta keringanan dari gua orang, udah gua kasih keringanan. 2 minggu, 4 minggu, nyampe sekarang mana hasilnya? Ya habis bagaimana, Bang? Saya juga nggak buat bayar, Bang. Bang Pancet, ini anak nggak mau bayar. Dia bilang merasa susah, benar-benar susah. Biar bagaimanapun saya pertahanin nih orang tua saya, Bang. Bayar, Bang. Mau bayar. Pokoknya hari ini lo harus bayar. Uang peti itu aja. Tuh, lo ingat. Dengar. Ya, Bang. Iya. Maafin saya, Bang. Maafin lu. Saya belum bisa bayar, Bang. Oh, jadi lu belum bisa bayar. Iya, Bang. Lantaran lu kesel orang tua lu gua siksa. Betul, Bang. Bagaimanapun itu orang tua saya sampai mana pun saya bakal belain, Bang. Jangankan saya, semut aja diinjek marah, Bang. Wah, udah pasti. Yang namanya semut diinjek udah pasti marah. Kalau emang lu kagak mau, mendingan lu bayar. Kan sudah bilang, Bang, tadi. Lu kagak mau bayar juga, nyari gua angkat kaki dari rumah lu, kudu bawa duit, lu tahu? Betul. Saya nggak bisa bayar, Bang. Lu kagak bisa bayar, mati gua nih. Thank you. Thank you. Pocong nih anak ngelawan nih. Lo pegangin. Kalau urusan mau tendang motong saya jagonya. Jago. Cuman nggak pakai. Aduh. Anak lu pegangin. Hei, gua tanya dulu. Cuman pakai pakai. Gua tanya. Lu makin gua, lu potong-potong gua. Boleh balik di laut. Buset, ini mah sampai PE tau, monyong. Kalau mau potong jangan di sono. Gimana? Mau potong dia berat, dosanya banyak. Taruh di mari. Ini lemari nih, lemari. Kalau gua sendiri aku mati ya. Woi, kenapa kalau mau dipotong berbilang? Dengan sono. Gua lari ke pasang anak gua. Ya. Iya. Lalu, keluarga, tolong gua ya cepetan. Woi, gua tahu panggungin gua kuat-kuatin jadi bodo amat. Hei, Gua kalau mau potong lo kagak sanggup. Bang Pancet, jadi sini saya potong. Dulu bego. Gua dari tempat dulu bentaran. Ini lemari enakan nih. Hah? Itu udah gua bikin lubang itu. Gua baru ini sih harus dipotong mencari tempat. Bingung gua mah. Udah ada ya. Ya udah, udah amat. Pasang pas dulu dah. Hei, lu lihat dong malu. Potong. Gue potong. Nah, mati kau. Bang, abang aja yang potong. Bang Pancet, Jangan saya. Bang Pancet aja yang potong. Iya. Woi, woi, lu potong abeng. Yang mau kata goblok apa tadi? Udah lama. Orang mau dibudayain dari dulu mulu. Lu bayar gua berapa duit ini? 10. Potong. Aduh, anak gua ketawa. Potong, buru, potong. Iya, potong. Woi, banget ah. Gila. Ibu Dina udah kita potong. Iya. Tinggal anaknya yang berani ikut campur urusan kita. Jangan. Kalau dia kita potong jangan. Mendingan lu buang ke kali. Kita bawa. Lu buang. Ayo. Bawa. Ayo, Sal. Lu buang ke kali, Sal. Bawa. Kayak gini lagi ya. Wah, lu potongnya nggak bener lu. Apanya sayangnya? Diri lagi nih. Lu tadi potong gua. Lu diri lagi. Wah, uratnya belum putus kan itu satu. Wah, udah mati tuh. Weh, cengbon masuk. Gua baru ini sih motong orang, tenggorokan udah melotot, masih hidup bayang. Mana tuh anak? Orang. Pra. Mana tuh anak muda? Saya buang, Bang, di tengah laut. Oh, udah lu buang. Sekarang begini, lu tinggalin tempat ini. Ayo kita berangkat.